Viesturiskī sūli naatsakuortoj. Koč i līkās, ka var, koč i līkās, ka vyss īspiejams. Šaļteņu caurradzameiba i dzeivis ceļuojums bez atpakaļpīturu. Reizem kuoja aizamat aiz kaida pamasta i pīmiersta, i pīsmīta komata cik laiceigi napamaneitys daudzpunktis. Kaida tam nūzeime uorpus tuo laika? Kaida tam nūzeime itūšaļt? Mikroguņskrāks sekuņdis garumā i mīrs. Piļneigs i grandiozs tukšums. Baile pat palīk, cik lels var byut mīrs pēc taidys vātrys. Ai, dabuojs zolbus, tu iz vysu verīs cytaižuok. Niu lai pasauļs grīžās ap tevim, na tu jam pakaļ skrīn.